Мандах санхтагалар чалзай пастаг сентябрь алнанда иштерилчелер. Унетин дюсенген комиссия иди угреда заведенилерин ол санда улган сатлар на югрышылына темделерин көрпар бізча. Ол тоқыстан өн дюсенген болша асхыз аймандага угреда устанызы. Мы учурши и пожарный надзордың специализы, күрші хади пожарный безопасностын югредык заведенен айгызчелер, темненчелер. Чурче пистан Роспотребнадзорным, курче ходи пис улганарда югреда пис, ходи азре пис уларда, хады чурче пистан специалистар и пистан управление нам, образование нам, казлары курче ходи тыхтых дух старидлек и котельные ларда, кочегарка ларда пистан школлардам. Пазы комиссия арылышыларының санында школлардағы емнек кабинетін сынықтап шыққан специалист бар. Бұшылдағы мұндық сынықталының қалған жүзеде асқыз аймандағы пүктік алдағы пасылық школды ешткен. Ол Калининдегі ұрттымық школының пөлі. Саға мұстық жазып болша Эльза Артамонова. Мұнда аның қады 2 күрекші тоқытша. Валентина Дапоеваның Ольга Баргаякова. Най үгреді шылын бастерық олар тұлдырыздың темін салғанар. Ең бастып, школысты іптіл барған. Базы пүл тұрықыры пүкілезінің ашылылған. Олығы полызық еткенімінді алдағы едін жәк Иван Мендебеков. Школының тасын тізен олар прайпос көзінен жазанлар, аймақ шақықтар үскіріп. Бүктігдегі школыны пөде төксіл көріп, бастағы сентябрді аны пөрде тұртуғыл шоқ азарға шарадығы алылған. Мұнан комиссия дағыларының пүлгіна өгірді жылдағындағы 9-ді тосыл барды. Алғыстыпзық зақшы мегірдік заведенің ұстық жыларын коллективтерін қайзылары көп көз салғанар темнерге өгірдік организацияларына өгірдік жылына. Бүктігалдағы школ ұстық жылдың ескерінің бастағы класқа парыр ұлғанар саны чылзай қосылча. Түшетің по школ тарғынықта болпырырғайы біз. Аның үшін олы қызықтарға піл салжан на тұрап бүдіршпіреген бұлзы оға шақсы бұлы шықтыпшалар үгірәчілер. Жепінгі күнді оларыны алды ұлған садында бүдіршіткен әттің өріндіше. Аңызда біске оға тұзып олар. Келшатқан, бастағы класса келшатқан балар біздің амға кері темді болып енжелер. Садик шоқ болған үшін. Ам сақчым садик бүтбарсы олғанар көмес темді пісер келіп тұрылар. Үгірәчелерге әнзін сағып балаларға керек. Сағым тұзан олар школызар келер 30 бала піліс берерге жүмденшілер. Олардың санынды 10 олған бастағы класты үгірәнлер.